Haladak chomang atum kopi pen abe nangchechinidun ma ke, abe kopi pen nangchi. Oh, chechinidun. Nang nangtehang long, halatum si nangparu veklo di. Oh, halatum lo. Oh. Ja, son ne chechinidun. Monit do-o ma latum ke, vang ma do-o-e ma? Kali ha parai pen ap ke. Halatum chomang atum dopik ma, halatum dopik ma chomang atum? Phidi an vang ma pen ke koson ne lo. La nangphan nangke-ap pen koson ante nang thangthe ma? Oho, krep dup lo anke ne punu si nangkangthur dun. Ya. Oh. Ta, ta, dei. Oh, nangli ringso ulo. To, to, to. Kopi harmu ma, kopilo dak nai ru ke? Ini ta krep dup na mengting it lo. Dah, dah, dan te nangli hem dam than dei, dah. Nangliphan chomang umlo ma nang-ap ke? Oh, kalang. Oho. Oh, nangli ringso ulo. To, to, to. Kopi harmu ma, kopilo dak nai ru ke? Ini ta krep dup na mengting it lo. Dah, dah, dan te nangli hem dam than dei, dah. Here melo don marlitum. La-an ta itum mek prang perlang halo. Control un-edetlo. Dak ke nelitum ta kithi porong, dak ke tepar arong ta. Kevang. Lasi ketoi. Keplung kali lote. Ketoi kali lote. Ningje dun nangji. Ningje dun nangji. Police atum non ne langding e pe. Kopilo hukum nangji na. Ido latum aphan plung tik tema bikle police atum. Non ne police atum aphan, police atum si. Dak si keplung. Assam police, Assam police aphan thek longle lote, Meghalaya police di rat aphan pupo, netum aphan papi apo. Assam police aphan thek longle lote, latum kachi-control asin klempo lason. Kere si chikro. Chinidun-etlo, ya sa dak si itum methek longlorlo. Latum lo pulote nelitum ke kethan dunlo. Ut. La police aphan noksa nangji kori. Mei. Atum dam ruk ke proof pusan nangtir hai. Latum si order pi ma? Latum si order pi, netum arju longlorlo. Kya bedi? Damde, chiterik ta chiterik rela. Meghalaya police atum chiterik ta chiterik rela. Police ko to, nitum, police ani nitum mane nang ko, nitum dam ta langsung mane nang to. Oh, Assam police ba se tum tayo bang mati. Hala netum aphan nang-avi pon ke hala, hela keding manda netum aphan nang-avi pu ke Meghalaya police ke. Police order pi latum aphan ke. Ho la parai Meghalaya chomang atum lo, dak si sa antun lo. Kardom Karbi Anglong News pen sitame nelitum apherangke Kerwin Teron aphan laso pini adui ahoi along areng hu keso aputhak alam apot alangliphan karjupon aphansi bor-iponpo. Lasi Kerwin Teron, laso alam aputhak kopipin nangli ahin pen chinipon? Neli ahin pen kechinipon lapu helo, kedamtang labangso tax gate ajoine pen chomang atum penang an itum Karbi Anglong aphan nangpasiksaklo. Lapen jitu lapusonsi vangbom vangbomlo, arong ra kedamtang abang arting anat vanglo, lapen non aphi abangke pu tapat lapangap anat apai nangchenglilo. Non la, non abang ladak abangsi bisi koi abangke nangli nangkepetji aphan bor-ipiklo. Lasi lason thakthaksi kedamtang ta me hem along sa me, me, nangli ring solo. Nangkeilo. To, to, to. Kopi harmu ma kopilo dak nai ru ke? Selangsi non pini, arni tumi pini. Le, me, dah, dah, dan, dan, nangli hem dam than de, dah. Latum nangkeraiji aphan hele ta chevanlo, lapen thu hala bap thili lahu ta rong aphan nangpangjarlo. Alangtum pini arni kevang lake tapat arong asor aphan nangketrekji pu lapu-ansi latum bor-ilo. Lapen thu alangtum la lapangap achomang atum det le pini kachetong lapu kali, latum penang an latum arong arong pen chepangrumsi alangtum pini lapu-an amuluk chepe-onglo. Lasi alangtum kabor-i abang ke Chomang atum abang tapat arong arlo kelutji aphan ansi latum kabor-ilo. Sitame Arnam akanghon kethe pen ajok alanglitum aphan raidunlo. Penang an abang ke tapat arong asor atum aphan sitame thekpon longlo, keduk kesung alangtum longle aphan kacheraikomji aphan ajo nerlo, mek jangje, no jangje lapusonsi alangtum doponlo, damponbomlo. Pini sitame labangso akachetengkheng along areng ahu keso atum ta dolo. Bap thili pen nangke-ap si tehang avi aphi bunang lapuson ta dolo. Lasi itum pudamlo pute longle apharman si lapu-an itum kesung angbong si dokoklo. Kethe keding atum tame non apor abang ke mek jangjedet pen nangchelangdun daprangji aphan pusi choningrilo he. Bonsitame alanglitum kachininedet asonsi alanglitum mathapon pusi ne mathadamlo. Athema kedamtang pen pini an chiklo jon phli jon pho keplenglo. Anta me itum Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang alangli sitame non puta dak amahang araje lapen akeng bot ta avelang, lasi kachoningriji abang ke la non tongsekot pini penap angbong le labangso alongle adui hoi alam alang vang pen rat aphan ning keding mane ning kapangsam alamthe nangvanpi thek asonte pusi alangphan ta choroponlo he. Ante tangte Kerwin, ilitum hadak pale dunlong ma nangli ahin pen? Hadak abang kapele abang ke ne tumi het sita ne pale dam. Tumi het sita ne pale dam. Adim abang ke, haladak abang ke, adim abang ke mesen apotsi alanglitum abang kevangji aphan bor-ilo. Atumi sitame Chomang atum banghini bangkethom lapuson CID ason kaita duty ason hedi. Latum kaita do. Ante la pini areng ahu keso abangphu amen thanpon thekji ma, nangli ahin pen? Areng akeso abangphu amen abang ke ne ta chininedetlo. Oh, labang birta rip dunlonglelang nangli ahin pen. Oh, birta rip longlelang. Amen abang ke chininedet. Oh, oh. Ante la areng ahu keso abang ke non angko abang ke inutvet si areng ahu soponchot lang ma, ma ke-ongdung atum areng ahu soponlo? Areng ahu keso ke banghini bangkethom atum keso bom solo. Oh, oh, oh. Inutdet detlo, banghini bangkethom atum solo, divak amu nang-ap pen ajok hedi. Oh, oh, oh. Solo. Lasi ante la pini si laso alam ke kephonanglo ke di. Pini si kephonanglo lake, pini arni alam ke lapulo, lasi Chomang atum nangthengkheng pen ajoksi so nangkoklo inut banghini atum ke. Oh, oh, oh. Kardom, Kerwin Teron, nangli lapu-an nelitum Karbi Anglong apherangke lo, alangli hadak pen birta nangpale apot alangliphan choro parlo. Kardom. Okay, kardom.